Hey everyone, Sally here. In just four weeks, my family and I will be heading back to Canada. And honestly, I've been reflecting a lot lately. Alam nyo naman, Canada has been going through some changes. We can see it all over the news. Marami akong narinig sa news na people are really feeling the pressure of the high cost of living. Nakaka-concern talaga from groceries to rent, utilities, and even basic services, ang taas na ng mga presyo. So, I wanted to take this opportunity to talk about it, share my thoughts, and hopefully makatulong sa inyo on how we can navigate through this issue together. Ready na ba kayo? Let's dive in. Naalala ko pa nung unang punta ko ng Canada, life was still challenging. Pero, you could feel the benefits of the economy. Stable, manageable, at tayang-kaya kahit may maliit kang sweldo. Pero, fast forward to now, ang layo na ng situation. Napakaraming family ang nahihirapan, especially when it comes to housing. Rent is through the roof. At kung bibili ka naman ng bahay, sobrang mahal na rin. Ibang-iba ng mga panahon na nag-invest kami sa real estate. On top of that, lahat ng kailangan natin from food to utilities are rising. Grabe talaga. It's not just one sector, but it's across the board. So many families kahit yung mga may good paying jobs feel the struggle to make ends meet. That's the reality right now, and it's affecting everyone, whether you've been living in Canada for years or bago ka lang dumating. Here are my thoughts on this. As we prepare to go back to Canada, naiisip ko talaga kung paano kami mag-adjust. And honestly, it's concerning to think about it. But instead of focusing too much on the negative side, I believe it's more important to think about what we can do. Isa sa mga natutunan ko in life is that every problem or crisis is an opportunity in disguise. Kung dati, we just focus on getting by, maybe this time, it's about being proactive. We need to reflect on our spending habits, our lifestyle. And kung paano tayo makakahanap ng bagong paraan to make this situation work for us. Let's break down some ways on how we can manage this, adjusting our budget and lifestyle. Una sa lahat, kung hindi pa kayo gumagawa ng budget, now is the time to really focus on this. Alam ko maraming tao ang nadi-discourage sa pagbabudget kasi parang restrictive. But trust me, malaking tulong ito. Every peso or dollar counts, lalo na ngayon. Track your spending. Take note of everything. Groceries, bills, kahit maliit na expenses like coffee or snacks. This will give you a clear picture of where your money is going and where you can cut back. Maybe, pwede tayo magtipid sa pagkain sa labas or maghanap ng cheaper alternatives for certain products. It's not about depriving ourselves. It's about being smart with our money. Kung kaya natin i-manage ang mga wants versus needs, makakabawas tayo ng stress. Exploring multiple streams of income. Isa sa mga pinaka-importante natutunan ko is the value of having multiple income streams. Kung dati, kaya na ng isang trabaho para buhayan ng pamilya, ngayon, kailangan natin maging uh, mas creative. Relying on just one source of income is very risky. Especially ngayon na uh, uncertain ang ekonomiya. Eh. What can we do? There are so many ways to earn extra income. Freelancing, online selling, digital products, courses, and investments. Maraming pwedeng gawin sa online ngayon. And that's something we should take advantage of. Pwedeng mag-sideline while working full-time or mag-start, mag-explore ng other passive income opportunities para kahit papaano, meron tayong backup. It may seem scary or hard at first, but once you get started, mapapansin mo na maraming possibilities. It's really about taking that first step, reassessing housing options. One of the biggest issues right now is housing. Kung dati, buying a home was a dream, ngayon, marami na ang naghahanap ng alternative solutions. Renting is a more viable option for a lot of families. Don't feel bad if renting is the route you have to take. Sometimes it's the smarter financial decision habang hindi pa stable ang housing market. For those who already own a home, pwede kayong mag-research about refinancing options or consolidating debt. Interest rates make a big difference and consulting with a financial expert could help you find ways to manage your mortgage better. Kung open kayo sa idea, consider moving to more affordable areas hindi naman laging kailangan nasa city center tayo. There are so many beautiful communities outside of the big cities that offer lower cost of living at mas quality ang lifestyle. Investing in education and skill development. Kung may oras ka, invest in yourself. Ngayon ang perfect opportunity to learn new skills or upgrade what you already have. Maraming pwedeng pagkakitaan, especially online digital skills, marketing, tech, these are in demand and can open doors to better job opportunities or even new career paths. If we invest in ourselves, hindi lang tayo magiging mas equipped to face this crisis and mas magiging competitive tayo sa market. Think of it as preparing for your future, whether through formal education or self-study. Ang importante ay hindi tayo tumitigil sa pag-grow building a support system and community remember that you are not alone maraming tao ang nakakaranas ng ganitong problema so let's build our community don't be afraid to reach out and ask for advice share tips and resources the power of community is real together we can help each other get through this lalo na tayo mga pilipinos known tayo for our bayanihan spirit let's take advantage of that right simpleng sharing of information government programs, or job opportunities. Malaking tulong na yun sa bawat isa. The high cost of living in Canada is a challenge. But, like every other challenge, it's something we can overcome. Naniniwala ako na kahit na ganito ang sitwasyon, may mga opportunities pa rin for us to thrive. It's all about adjusting, adapting, and finding new ways to manage our lives and our finances. This is also a time for us to reflect on what's really important. Let's use this period as a chance to rethink our priorities and focus on what truly matters. Maybe ang challenge na ito is a way for us to simplify our lives and find new meaning in the things we already have. So kayo, mga kababayan, How are you coping with the rising cost of living in Canada or in your current country? Ano yung mga ginagawa ninyo to adjust? I'd love to hear your thoughts, so please share them in the comments below. Let's continue this conversation and help each other out. See you in the next video.